24 hours a day. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Bon apremidi ou bonswar, bienveni dan Tempo la so, kouma nou abitie dir, bienveni lor Tempo la so. E zordi, nou ena kom invite Roshi Badin, leader Reform Party, e nou pou koz lor BRP, nou pou koz lor det piblik, reform elektoral, lasekirite, law and order, ou linsekirite, kouma nou dir, e sirtou nou pou koz lor Labank de Moris, inpak sir lekonomi nasional e osi inpak lor nou repitasion sir le marse mondial. Roshi, bonzour e mersi det prezan lor nou plato. Bonzour, Bay Habib. Mo remersi tou bann oditer ki pe ekout nou osi. E sa fer enn bon letan ki nou pa'nn ansam lor plato, Bay Habib. Efektivman, me li bon, non? Kan pli tarde enn tigit, li vinn pli juicy, kouma dir. Dakor. Vwala. Donk, Roshi, boukou kestion inn poze lor BRP. Wi. Le kes ankor, ena kes dan lakour, ena boukou de kestion ki dimoun poze, pa pli tar ki yer, tou le dimans, mo gagn dimoun koz lor BRP. Wi. E mo kestion, ou enn exper kontab, ou enn ziris, avoka, ou enn om politik, eski dan laform kouma li ti ete, setadir ziska 60 an, apartir 60 an, eski li vreman sustainable dan lakonzonktir e dan letan, dan ladire? Kone, Bay Habib, premierman, ou bizin kalkile kifer zot pe rod al redwir sa laz elizibilite pansion la, tir 65 vinn 60. Zot vinn servi enn argiman pou dir ou koumsa ki li pa pou soutenab dan letan. Me selman, zot pa'nn vinn montre ou okenn sif. Zot pa'nn vinn explike. Zot pa'nn fer okenn konsiltasion. E nou, seki nou trouve, se ki zot bann argiman napa tini larout. Kifer largiman napa tini larout? Premierman, se parski kan ou get kantite dimoun ki ou ena, ki deza lao 60 an, avan bidze, be li fer apepre 257 000 dimoun. Ki vedir ki ou ena lao 65 an, la aktielman dan Moris, plis de 176 500 dimoun ki lao 65 an, e bann dimoun ki ti fini gagn 60 an avan bidze, ki pa afekte par sa mezir la, 80 800. Kan ou azoute 176 000 e 80 800, li fer ou apepre 257 000 dimoun. Me sa li pa sanze. Li pa afekte par sa mezir la. Ki vedir ou pou bizin kontigne pey 15 000 roupi pou 257 000 dimoun pou dire de ler vi. Alor, kan ou pe dir sustainability, ou pe target zis enn lot kategori dimoun. Se bann dimoun ki zordi bann travayer, bann dimoun working class, e bann dimoun ki zot, dan le 5, 10, 15 an a venir, zot, zot pou al gagn 60 an. Alon dir nou pran li 45 ziska 60. Kan ou gete konbien dimoun ena dan sa group la, konpare ar seki ou ena ki deza elizib, e ou pe dir ou ena enn problem de sustainability, ou pa kapav fer sa group la al pey pou enn pli gro problem ki ou ena, e ou pe dir parski li pa pou soutenab. Alor, kan nou get li an term zot bann prop desizion, ou dakor ar mwa ki an zanvie de sa lane la, an 2025, sa gouvernman la mem, inn ogmant pansion vieyes de 14 000 a 15 000. Ashok Subron, minis Sekirite Sosial, inn pas enn government notice, li mete ladan, "Made by the minister after consultation with National Pensions Board." E sa inn gazetted, linn vinn lalwa, pansion sort 14 000 vinn 15 000, ou'nn ogmant li par 1000 roupi. Me kan ou'nn ogmant li par 1000 roupi, ou'nn ogmant li par 1000 roupi pou sa 257 000 dimoun ki pou elizib la, ki vedir ki ou pe pey li 257 000 dimoun ki pe gagn 1000 roupi, 15 000 roupi apartir zanvie, fevriye, mars, avril, me. Kan ariv zin, ou dir aster li pa soutenab. Me kifer ou ti ogmant li ou mem? Sa premie kestion. Si ou ti trouve ki ena enn problem, be ou ti bizin kapav pran desizion ki bizin, ki sinpoz. Ou'nn ogmant li par 1000 roupi, ou mem pou 257 000 dimoun, apre ou dir enn lot group dimoun, kone, seki mo pey laba la, li pa pou soutenab, be aster mo bizin, twa sort 60, to pa pou kapav gagne, 61, 62, 63, 64, 65 to pou gagne. Sa nimero 1. Sa, zot ena enn gran difikilte pou explik sa. Dezieman, kan ou get li an fonksion de seki zot mem zot ti promet, parski, kone, kan seki dan gouvernman zordi ti dan lopozision sa lepok la, li konn bann sif, li ena dimoun dan lopozision parlmanter. Paul Bérenger, par exanp, ti pe asiz dan Lespwar, ansam ek mwa, mo kone, parski li ti pe explik bann sif la, li isi, li kone. Ramgoolam, konbien fwa inn koz lor radio, Ashok Subron, tou sa bann dimoun la konn bann sif la. Be, ou'nn vinn dir lapopilasion ou pou ogmant pansion pou fer li vinn 21 500 dan ou manda. Ou met sa dan ou manifes elektoral. Ou dir le 25 mezir priyoriter pou le pei, nimero 3, ou dir garanti, le mo ki'nn ekrir dan manifes la, garanti ki pansion, pa zis pou bann personn aze, invalid, vev, et cetera, pou vinn 21 500 diran le kour de sa prosin manda. Diran le manda. E la, seki ou'nn fer, kouma ou'nn gagn pouvwar, ou pas premie bidze, ou vini, ou dir ki non, ou pou bouz li, elizibilite la, qualifying age, sort 60 vinn 65. Be, enn, ou pa pe adres le problem ki ena aktielman, sa nimero 1. Dezieman, ou pe pas le fardo a enn group dimoun ki bann travayer, ki working class, e sirtou laklas mwayenn. Parski dan sa group la osi, ou'nn al kre enn lot subgroup ki li, si li anba enn sertenn sey, alon dir so household income anba 20 000 roupi, li, li pou gagn income support. Savedir finalman ou pe target plis dimoun ki so household income lao 20 000 roupi. Aster, komie kas ou pe pran ar sa bann dimoun la? Si ou kalkil li lor 15 000 roupi miltipliye par 13 mwa par an, miltipliye li par 5 an, li fer ou apepre 1 milion roupi ki ou pe kokin dan pos tou sa bann dimoun la. Dan enn lakaz kot ena enn misie, enn madam ki ti pou gagn pansion laz 60 an, ki pe bizin atann laz 65 an, be 1 milion misie la, 1 milion madam la, 2 milion roupi ou pe pran dan so pos. Enn ti kestion, enn ti presizion, enn ti presizion, enn ti presizion. Eski, sipoze mo ena 59 ou 60 an, eski pou mo gagn mo pansion, mo bizin vreman atann 5 an oubien mo koumans gagn li 1 an apre? Non. Kouma li ete? Tou dimoun, li donn li an term ou dat nesans. Dakor. Savedir la nou pe koz bann dimoun ki pli afekte, se dimoun ki pou perdi 5 an, fo li ne apre septam 1969. Tou dimoun ki ne apre septam 1969, an 70, 71 a monte, li, li perdi 5 an pansion. Aster bann seki enn tigit avan la, 68, 67, li, li pou perdi 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, depandan, pro rata, dapre so laz. Me tou seki ne apre septam 1969, li perdi 1 milion roupi. Li perdi 5 an, li. Li perdi 5 an. Li bizin atann 5 an. Li pou perdi 5 an. Fo li gagn 65 an, lerla li pou gagn kas la. Aster, mwa, mo anvi koz ar ou an term, be ki enn Morisien, enn sitwayin, tou sitwayin parey, be kot ou ena enn tretman egal ki ou pe donn tou bann sitwayin la? Parski ou pe fer enn group al pey pou tou problem ki ou ena, e ou pe dir li, dan sa group la isi, ou pou kre enn lot group anba ki li, li egzanpte, be finalman ou pe target. Aster kan ou pe target, ou pran enn dimoun laz, alon dir, 52 an, 53 an, 54 an zordi. Be li, li'nn fini fer enn plan. Mo donn ou lexanp, hein, dan sa kes ki nou'nn mete, de dimoun ki al delavan, Riyad Koubarti ek Denis Lamy. Denis, par exanp, mo donn ou enn lexanp pou dimoun konpran bien, li, li'nn travay dan enn labank, dan sekter prive, pandan tou so karyer. Depi laz 18 an, li rant dan enn labank, li'nn travay enn sel plas toutlong so lavi, e li'nn retire an 2021. Ena bann rezon personel, tousa, so papa ena bann tretman medikal, tousa, li'nn retire, me li'nn kontribie dan enn plan de pansion prive. Prive. Li amenn li apepre, dapre seki li'nn mete so plan, li amenn li apepre 52 000 roupi. 52 000 roupi par mwa, dapre so pansion, ar samem kas li viv. Me kan li retire an 2021, li'nn kalkil ki kouma li gagn 60 an, li pou gagn pansion vieyes osi. Li azout seki li deza ena. Li azout a seki li ena. Be la, zordi li 15 000 roupi, si ou pran so plan pansion prive de 52 000, li azout so 15 000 ladan, li kalkil li an term kan li pou gagn 60, li la, be, li pou ena bann medical bills. Dimoun la, so lasante pa res parey. Aster, li get li an fonksion komie li bizin peye pou fer so roulman. E li ena loan, li ena tou sa bann zafer la, be li pe kalkil ki sa 15 000 roupi la, ouswa pansion komie li pou ete, li pou ed li pou li kapav viv so lavi dan so retret. Be zordi ou vini, ou tir sa, ou dir li 5 an to pa pou gagne, to atann laz 65 an. Be si ou ti vinn konsilte, ou ti pou al trouve, si ou ti fer enn vre letid, si ou ti al fer seki enn gouvernman demokratikman bizin fer, ou ti pou al konpran ki bann dimoun ki afekte, dan ki metod e kouma ou kapav fer pou soutenir bann dimoun la, pou ki zot pa briskeman perdi tou ek zot retret. Mo pran lot ka ki mo kone, dimoun la, li, linn pran enn pansion prive, linn align li avek laz de 60 an. Parski li kone li pou gagn pansion vieyes. Savedir kan sa polisi la mature laba, li pe tom 60 an, li pou gagn kaski li pou gagne, plis li pou gagn so pansion vieyes. Be enn sel kou vini, ou dir li, non, aster mo bouz sa 5 an. Be la, li pe bizin al get Swan, al get sipa kisannla, pou dir li al bouz sa, sa kontribision la. Si mwa kontribie plis aster, pou bouz sa lor 5 an, ou pe konpran? Me tousala, enn gouvernman ti bizin reflesi avan li fer. Zot inn anbet dimoun, zot inn dir dimoun la, mo pou donn twa 21 500 dan mo manda, zot inn vinn fer exakteman lekontrer de seki zot inn promet. Zot inn vinn dir, wi, ena problem de soutenabilite, zordi mo pou montre ou la, avek bann prev, bann sif ki ena. Alezi. Kouma li pe koz manti ar ou, kan li pe dir ou bizin koup sa pansion la parski lakes vid, et cetera, et cetera. Mo pa kone si ou kapav fer met sa lor lekran. Mo'nn inprim enn, E si lateknik kapav check sa enn kou, silvouple. Enn dokiman ki koz... Lateknik, silvouple. Ale, vwala, nou deza pe trouv li lor televizion la. Mersi, mersi boukou, zenn om. Sa se enn sit Trading Economics e so sours tou bann sif de Labank Mondial. Kouma ou trouve, anba inn mete source World Bank. Labank Mondial pa pou vinn donn nou bann sif ki pa bon. Exak. Li dir ou, the gross domestic product per capita in Mauritius, mo pou explike ki ete sa la, was last recorded at 11 628 dollars en 2024 par tête d'habitant. Ki sa ve dir? Sa ve dir ki kan ou pe get Moris so prodwi interyer brit, sa ve dir tou, alon dir tranzaksion ki pe fer dan Moris. Tou reveni Moris, tou tranzaksion ki pe fer an term goods, an term services, bann prodwi, bann servis ki fer dan Moris, ou azout tou, e ou gete komie dimoun ena dan Moris, 1,2 milion, ou pran li, ou diviz li par tet dabitan. Par tet dabitan, Moris, alon dir so rises dan enn sertenn fason, li, par tet dabitan, par dimoun, 11 628 dolar. E li an roupi, li fer inpe la. Li fer inpe an roupi la, miltipliye li par 40, sa ve dir apepre 450, 500 000 roupi par tet dabitan. Aster kan ou get sa graf ki lor lekran la, si ou get li an term depi 2013, apre ou trouve 2014, 15, 16, 17, li pe monte, 18, 19 pe monte, 2020 li bese dan Covid, 2021 li bese, apre li rekoumans monte, me 2024 li 11 600 dolar par tet dabitan. E get ki Labank Mondial dir ou, the GDP per capita, sa prodwi interyer brit par tet dabitan dan Moris, li ekivalan 92 % of the world's average. Sa ve dir si ou pran tou pei dimonn, fer enn mwayenn, enn average, pou nou, li 92 % de la mwayenn mondial. Seki ve dir ki nou preske bien pre avek average. Me kouma ou kapav dir mwa, Moody's, FMI, sa se Labank Mondial ki dir. Pa mem sa. Wi, kouma ou kapav dir mwa, zot pou vinn, Moris lakes vid, pena kas, kan nou pe koz 92 % of the world's average? E li dir ou enn lot zafer la. Li dir ou pou Moris, li'nn reach an all-time high de 11 628 dolar an 2024, lafin 2024, source World Bank. Sa extreman inportan pou Morisien kone, ou pa ti bizin al koup pansion dan sa manier la an term sustainability, se fo. Parski nou pei pa'nn ariv, get sa, an term prodwi interyer brit per capita, setadir par tet dabitan, nou lor 11 600 dolar par tet dabitan. Ou pa kapav dir mwa ki enn pei koumsa, lakes vid. Aster mo montre ou plis ki fer ou pa kapav dir. Si nou al lor deziem dokiman la, sa isi se de Labank Mondial. Ou pou trouve, li ena bann kategori, high income, low and middle income, low income, low middle income, middle income e upper middle income. Moris. Moris tom dan upper middle income economy, parski si ou tet par tet dabitan, ou pe amenn plis ki 10 961 dolar, ou tom dan upper middle income. Me nou, nou pe amenn 11 628. E sa lane la, li ogmant ankor enn tigit la, hein? Me kouma ou kapav dir mwa, enn pei ki dan upper middle income, dapre Labank Mondial, konpare a dan tou bann pei dimond, kan fer sa kategorizasion la, ou dir mwa ou bizin al koup pansion, ou bizin fer 60 vinn 65 an, kifer? Parski ou'nn vinn o pouvwar e ou pe panse ki li pa pou soutenab. Be ena zis de zafer ki mo trouve la. Swa ou tre mal avize, swa ou pa kone ki ou pe fer, swa ou pa konn konte. Swa ou pa konn konte. Me li pa fer okenn sans, inn kre enn sikoz. Kouma inn vinn o pouvwar, inn kre enn sikoz, inn fer enn dokiman State of Economy, inn vinn dir ou koumsa ki la, lakes vid, be pou bizin pran bann mezir drastik. E zot inn koumans koup tou bann allowance, zot inn koumans al koup pansion, zot inn mont pri, konbien zafer, loto, lasirans, deklarasion, loan, dimoun pe repeyman loan. Bizin, lontan ti pe gagn enn first buyer, ti pe gagn enn egzanpsion de tan. Exactement. Inn koupe tousala. Tousala inn koupe ziska la, mo trouv bann zanfan, bann cancer patients, ti ena scheme pediatric cancer scheme. Ena bann zanfan ki, ena zanfan inn mor, parski pa pe kapav al fer tretman deor. Me tousala ou pa kapav tire dan bidze, li ena so linplikasion lor popilasion, lor dimoun. Ena enn mama inn avoy mwa mesaz, inn explik mwa tou seki pe arive, inn dir mwa kouma li'nn ale, li'nn fer demars, tousala, e ki kalite soufer pe soufer. Me tou sa bann zafer la, kan ou pe gete, mwa, mo pa pe trouv ditou ki manier ki zot pe fer, li zistifie par kot nou pei ete. Pena kas, kouma dir. Par kont, mo dakor ar ou ki pena enn bon distribision de larises dan Moris. Sa, se enn lot kestion. Ou pou ena dimoun pe aste Lamborghini, pe aste McLaren, ou ena dimoun pe al aste loto 35, 40 milion roupi, ou gagn tou bann minis pe vwayaze, pe gagn bel lapey, pe gagn per diem, Labank Moris, ou pe tann dir 73 000 roupi par zour, 10 zour al deor, 730 000 roupi. Me larzan la pe al enn plas. Larzan la pa pe kapav revinn dan lekonomi, kouma dir, pou kapav soutenir dimoun ki pe travay, laklas travayer, an fonksion de zot zefor ki zot fer e kas ki zot gagne. Akoz sa ki zordi ou trouve ki dan Moris ena enn disparite extraordiner. Alor, le sif demontre ou ki par tet dabitan, nou pei 11 628 dolar par tet dabitan. Savedir nou bien loze, kouma nou dir, relativman. Nou dan upper middle income economy. Lot letap, se high economy. Ou pa kapav vinn dir mwa ki Moris dan enn sitiasion otan drastik ki ou bizin al fer otan dimoun soufer par bouz so laz pansion de 60 an, fer li vinn 65 an. Nou pa'nn ariv sa moman kot ou pou bizin fer sa. Kot sa sitiasion la. Aster mo dir ou enn lot zafer ki pou mwa, bay Habib, mo pa trouv sa fer sans. Ou vini le 11 desam 2024. Ou gagn eleksion an novam 2024, ou vini le 11 desam, enn mwa apre, ou amenn enn dokiman. State of Economy. Ou dir pena kas, lakes vid. Le 4 zanvie 2025, preske enn mwa ankor apre, ou al ogmant pansion la ou mem. 14 000 vinn 15 000. Pa kone kot ou gagn kas la, lakes vid la. Ou mem ou'nn dir, ou gagn kas selman pou 257 000 dimoun, par mwa ou pe ogmant par 1000 roupi. Zanvie, fevriye, mars, avril, me. Ou ariv le 6 zin. An mem tan, ou fer enn diskour program. Zame ou dir ou pa al koup pansion ladan, hein. Zame ou'nn dir sa. Parski dan manifes elektoral, ti dir pou vinn 21 500. Diskour program, kan ou vinn dan gouvernman, pena. Aster ou gagn minisipal, ou pa dir nanye. Minisipal, ou gagne 117,3. Enn mwa apre, ou ale, ou dir aster ou koup li, ou fer li 60 vinn 65 an. Me ki ou pe fer? Ou mem ou pe dir lakes vid an desam. Ou mem ou ogmante an zanvie. Ou rant dan minisipal, ou gagne. Kouma minisipal fini, ou ale ou koupe. Me ki ou pe fer? Ou pe kouyonn dimoun. Ou pe anbet dimoun. E enn kestion swivant, Roshi, e nou koz boukou det piblik. Wi. E nou pa pe koz det de menazer, det de lafami, nou pe koz det piblik, setadir Leta, gouvernman, lepep, konbien nou dwa. E eski nou kapav sustain sa peyman, repayment, ranboursman de sa det de sipa konbien miliar la? Me sa osi, zot pe, move kalite zet lafime dan lizie dimoun. Get mo pou dir ou enn zafer, mo montre ou sif. Me ena pe nou pou tengn lafime la. Mo montre ou dan sif, sif ki zot mem zot pibliye, pa mo sif sa, zot sif sa. Dan bidze, appendix F, lor det, Ou get sa lalinn la, public sector debt. Wi. Alor, li dir ou koumsa la, an zin 2025, samem ki zot inn dir, li 641 miliar de det, be get sa komie inn ogmante, et cetera, et cetera. Bien bon, zin 2025. Me si ou get sif ki zot mem zot donn nou pou le trwa prosenn zane, savedir nou pe koz zin 2026, zin 2027, zin 2028. Me sort 641 miliar, zot pe fer li vinn 710 miliar. Me zot pe ogmant det piblik la zot mem. Ou pe konpran? La, ou tann dir zot ena Lenn, zot inn revini, ena 450 milion roupi lign de kredi, dolar, 450 milion dolar lign de kredi. Lign de kredi, Morisien bizin konpran bien ki ve dir. Pa kado, ha? Pa donn nou kas kado sa. Kan mwa mo ti al negosie, ti gagn 12.7 miliar grant money. Wi, grant and loan. Larzan kado. La, sa 450 milion dolar ki inn anonse samdi la, se lign de kredi, ki ve dir kouma ou debours sa lign de kredi la, li rant dan ou det piblik, ou dwa. Savedir si ou mem ou ti fini dir, kan ou pas bidze, ki det piblik pou sort 641 miliar dan le trwa prosenn zane, dapre ou prop sif, li pe vinn 710 miliar, e zordi ou pe dir ou al pran ankor 450 milion dolar an form lign de kredi, ou al pran prete ar Lenn ou'nn vini, be la li pa pou kontabilize. Me kouma ou debours kas la? Kouma ou debours kas la, li kontabilize dan ou det piblik, be lerla li sort 710, inn ariv 740, 750 miliar de det. Me kouma ou mem ou kapav pe kritik lefet ki det piblik tro boukou, me selman ankor ti pran det? Ena enn kestion, enn fwa mo ti poz sa enn nou bann invite, mo pa rapel, me li ti dir mwa enn zafer tre lozik, li dir mwa, pran det enn zafer. Me ki manier nou servi sa det piblik ki ou'nn pran la, boukou trou, boukou, kouma dir, inn trouve partou, partou, e kan ou pe amenn ou larzan, kan ou pe al aroze, la trwa kar inn tonbe, parski inn perdi. E etan done ki lamanier ou fer gaspiyaz, li kontan, me li pa donn nou le mwayin pou nou. Me nou trouv sa avek MIC, manier ki'nn donn kas, mem sou lansien rezim, e li pe kontigne la, manier ki nou pe trouv zistwar so trafik, swa nou tande, nou lir lor lagazet. Me ou ena totalman rezon, ki seki ou fer ar kas la. Get sa, li parey kouma enn papa dan enn lakaz sa. Si ou'nn ale, ou'nn al pran enn loan ek enn labank, ou'nn pran det, be ki ou'nn fer ar kas la? Kouma ou'nn servi li? Ou pe konpran? An kwa ou'nn servi li? Si ou'nn resi fer kas la, ou'nn investi kas la dan enn manier, mem ou'nn al, alon dir ou'nn mont lakaz, sipa ou'nn fer de, e finalman, li'nn vinn enn zafer ki pe servi a bon esian. Be, li pou fer ou progrese dan lavi. Me de lot kote, ou'nn pran enn ta det, ou pa pe kapav peye, ou lapey pa pe ogmante. E aster, seki ou pe fer, ou pe pran larzan ki ou'nn al pran prete, ou pe al aste manze ar sa, ou pe al roul lakwizinn ar sa, ouswa ou pe al aste gato, ou pe donn zanfan ar sa. Be ou pou ena enn problem, kouma ou pou pey det la divan? Be pou enn pei, li parey. La, seki zot pe fer, zot pe dir ou det piblik 641 miliar an zin 2025, kan bidze pase, be zot mem zot pe fer li vinn 710 miliar, dapre zot prop bidze dan 3 an, e plis lor la, zot pe ale, be si ou pou pran kas ki ou pe amene, e ou pou al diverti, ou pou al promne partou, ou pou donn enn ta kas, enn ta lapey, ki pa prodiktif. Ki pa prodiktif. E plis lor la, ou bizin get li an fonksion sertin proze osi, toultan mo'nn dir sa. Kone, dan sa 80 reform la, nou vinn montre ou kouma fer lekonomi grandi. Si ou pou ale, ou pou al fer enn sime, be sime la, kas la, ou'nn met li ladan, biensir, li pou ed dimoun an term konzestion routier, tousala. Me li pa pe amenn enn return lor la, direkteman. Ou bizin vinn ek bann lindistri prodiktif, kouma ou mem ou'nn dir, get dan lepase. Ou'nn bizin fer lepor travay dan lezane 70, 80. Fer lekonomi grandi, ou'nn bizin vinn ek tourism, hein, lotel, tou seki inn fer, lerla lekonomi grandi. Ou'nn bizin al fer bann boukou lizinn textil avek, mwa, mo rapel sa lepok la, mwa pa dan media, tousala, ti amenn bann investiser depi deor, ti fer bann batiman indistriel dan Moris, ti met sa dan bann rezion riral partou, dan Leskalie, dan Ranpar, dan tousala, mem bann madam inn koumans al travay, parski bann madam ti pe res lakaz. Wi, la, madam inn ogmant le to de inn fer ou lekonomi, so to partisipasion ki tre bien an term, li amenn kas dan so lakaz, me pou lekonomi pei, ou'nn gagn enn workforce ki ti pe res lakaz, ki'nn koumans travay. Komie, 200, 300 000 madam ki ti pe res lakaz, inn koumans travay. Inn fer dan sekter textil, inn fer tousala inn monte. Aster ou vinn lor sekter servis finansie. Boukou travay inn fer pou fer Moris vinn enn sant finansie. Aster ou vinn lor sekter ICT. Sa osi. Kan inn fer Ebene, Cybercité, BPO, lot, tousala. Me depi enn, alon dir, mo pran li 2005 a monte, mo pa trouv okenn nouvo. Samem ki nou vinn explike dan sa 80 reform la, pena okenn nouvo lide, nouvo vizion, nouvo lindistri ki'nn kree dan Moris, ki anplway nou bann zenn, ki fer dimoun gagn travay, ki fer kas roule dan lekonomi, ki fer nou GDP ogmant ankor plis. Nou, get sa, nou potansiel bel nou. Me zordi nou akour de volonte politik, nou akour de decision making ki bizin pran. Bann nouvo aveni, kouma nou dir. Me parski bann dimoun ki nou ena zordi, zot inn depase de par zot prop fason de vwar lesoz. Ou pa kapav res rakont mwa 2005, ou pou rakont mwa seki ou papa ti fer, ou pou rakont mwa bann zafer, Bérenger isi pou vinn explik bann zafer dapre lepase. Ou bizin get lavenir, ou bizin get divan. Ou bizin get li an fonksion kouma lemond pe evolie. Kan nou pe get an term tou seki zordi nou tou servi la avek sa sistem de social media, avek tou so kote artificial intelligence, ki so linpak lor bann lantrepriz, kouma bann dimoun zot travay, ki fer manier. Kone mo dir ou, mem lekol, lekol kouma nou konn li zordi, dan 10 an li pa pou parey. Kifer? Parski tou seki ou ena an term sa bann sistem de online learning, ChatGPT, et cetera, li pou fer ki zanfan al asize dan lekol, lor ban, dan klas, kouma ou konn li, ek profeser, avek tel zafer, tou pou sanze divan. Lemond pou evolie divan. Kan ou get li an fonksion enn pei so roulman, an term zestion finansier enn pei, ou get li an term enn pei so prodiktivite, ou get li an term anplwayabilite de ou bann zenn, tousala sanze avek sa mouvans teknolozik ki pou arive dan lemond, ki ou le, ki ou pa le, li pou arive, li pe arive. Ki vedir ki si ou pa bouz ansam ek sa la kot ete, ou res primitif, ou res preistorik, kouma dir la. Ou pa pou devlope kouma enn pei. Akoz sa ou bann zenn pe kite pe ale. Parski li pa pe trouv lavenir. Vwala. Me seki ankor pli grav, bay Habib, si mo dir ou lor enn zafer. Wi, tre rapidman, parski bann la pe dir mwa inn ler pou fer enn break. Non, mo ti pou dir zis enn zafer, enn zenes pa kapav aste enn bout terin dan Moris zordi. Get ki ou'nn fer o pri later. Enn zenes pou aste 10 pers terin dan ninport ki plas dan Moris, li bizin 3, 4 milion roupi. Pou li aste, pou li mont enn lakaz ankor 3, 4 milion. Pou li pran enn loan 7, 8 milion roupi, si li resi gagne. Be mazine so repeman. Si ou, lor 15 an ou le, pran 8 milion, diviz li par 15 an, be enn dan lot, li bizin gagn lapey apepre enn 60, 70 000 roupi par mwa, zis pou li kapav repey sa loan la. Be si enn zenn zordi enn bout terin 10 pers, li pa pou kapav aste, be kot pei la inn arive? Exact. Nou fer enn break, Roshi, e answit nou antam bann lezot segman, bann lezot blok de nou lemision. E larezi? Be wi. Vegancha. This Navaratri brings purity and devotion to your plate. At Vegancha, every dish is made with love, sattvic, wholesome and clean. Food that nourishes the body and uplifts the soul. Vegancha Navaratri Special. Celebrate purity, celebrate tradition, celebrate love. Tou, tou, tou football lor DStv Stream pou zis 999 roupi. Normal, tou fans football pou mighty kontan. Upgrade ou pack pou DStv Stream Compact Plus e olie pey 1500 roupi par mwa, ou pou pey 999 roupi par mwa, e sa pandan 2 an. Avan larbit soufle fini, degaze profit sa promo DStv Stream la lor mighty.mu ou call 8902. Kondision aplikab. मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोद। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। तलोद फूड्स, आपने फरमाया, हमने बनाया। Navdurga रूप धारण करके लो देखो आ रही माता रानी। शक्तिशाली कालरात्रि महागौरी, द्वार में सबकी हो खुशहाली, भंडार और झोली हरेक की हो भरी। टॉप एफएम की ओर से नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं प्रस्तुत करते हुए जय माता दी। आई है नवरात्रि, आरती उतारूं तेरी माँ, ये सौभाग्य मेरा है। L'info 19h, votre rendez-vous quotidien avec l'actualité sur nos plateformes digitales. Chaque soir à 19h, ne manquez rien de l'actualité sur notre page Facebook Top FM Mauritius et YouTube Top TV Mauritius. Politique, économie, faits divers, sport, culture, nos journalistes décryptent pour vous les événements qui font l'actualité à Maurice et dans le monde. Info 19h, c'est plus qu'un journal, c'est votre point de repère quotidien dans l'actualité. Connectez-vous sur Facebook et YouTube et vivez l'info en direct. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. So, ou lavwa, ou sime lalimier. Retour dan Tempo la So, apre enn break komersial, e nou'nn koz lor BRP, nou'nn koz lor det piblik, e mintnan nou koz lor enn size ki interes ou boukou, dayer ou parti mem apel Reform. Wi. Donk nou pe koz lor reform elektoral, tre brievman. Wi. Nou pa bizin dir kifer, pou ki rezon, quelle est la logique derrière tout ça là. Mo kestion, ki Reform Party propoze dan kad enn reform elektoral? Bon, mo dir ou seki nou'nn fini dir piblikman, e Wi, me nek rapel li, apre mo dir ou komanter lor la. Alor, premierman, mo trouv Paul Bérenger inn vini, inn fer de propozision. Enn propozision, li dir bizin ogmant nomb depite dan parlman par 20. Dakor? 70. Savedir 60 eli first past the post, avek 20 lor enn lalis proporsionel, Proporsionel, sa li fer li fer 80. 80. Fer 10 an plis lor 70. Anfin, kan nou pran 62 plis 8, li fer 70. Non, atann, nou get so deziem propozision. Ale. So deziem propozision, li pe dir ou 60 eli first past the post, avek 28 ankor. Savedir 20 lor proporsionel, lalis, avek 8 best loser. Savedir enn opsion li gard best loser, enn opsion li pa gard best loser. Si li gard best loser, li fer 88 depite dan parlman. E si li pa gard best loser, li 80. Dakor. 80. Right? Swa 80, swa 88, dapre li. Aster, eski so propozision li alinye avek seki Ashok Subron ti dir? Eski so pozision li alinye avek seki Travayis e Navin Ramgoolam anvi? Sa nou pa kone. Sa pli tar ki nou pou al kone la. Dakor? Alor, nou, seki nou trouve, dor e deza, premie zafer ki nou trouve, pa kapav ogmant le nomb de depite dan parlman. Get sa, mo pou dir ou enn zafer. Nou fek koz pansion la. Ou dakor mwa, Bhai Habib, ki nou'nn dir ki zot pe ogmant sa laz elizibilite pansion de 60 a 65. Me kouma ou kapav koup pansion, pran pansion dimoun, ou pou dir atann 5 an? Selman ou met ankor 20 depite dan parlman pou ou dir koumsa, aster, zot pou gagn pansion avi. E pa pou bes saler, pa pou bes alokasion, nanye. Tou seki nou, nou propoze, zot pa fer. Bes saler minis, depite, get sa bann ex-prezidan, ex-premie minis, et cetera, tou zot bann lavantaz zot gagne. Kone, enn dimoun dir mwa, reste à vérifier, hein. Mo dir bien, reste à vérifier. Enn dimoun vinn dir mwa, ek enn fonksioner ki dir mwa sa. Li dir mwa, kan zot fer premie minis, zot gagn lapey premie minis toutlong zot lavi, ou kone sa? Kone? Kan li fer premie minis, wi, enn fwa. Wi. Pa interim. Wi. Pa interim. Non, Si enn dimoun Premie Minis, pa zis Premie Minis, boukou pos koumsa la. Wi. Boukou pos ena koumsa. Donk, li gagn sa. Me, samem ki mo pe dir. Whichever is highest. Wi. Ale, enn ex-prezidan, kan li pe vwayaze, so VIPSU pe vwayaz ar li dan avion, first class. Me kisannla pou al atak li dan avion la, lao laba, li enn ex-prezidan de la Repiblik. Aster kan ou get kas ki zot gagne, zot madam osi gagn kas, zot spouse osi gagn kas. Dakor? Me tou sa bann abi la, e kan ou pe get sa kantite problem ki ena dan pei, get la yer, dan Grand Baie, mo trouv, pe tir kout bal, mo pe lir dan metro, enn dimoun li gagn kout pwanyar, kout kouto dan metro. Me kot law and order, kot sekirite? Ce sera notre prochain question. Ale, mo atann taler nou vinn lor la, me le pwin se ki komie ou pe pey dimoun an term pou ena sekirite dan pei, law and order, bann lapolis mo pe koze la. Ki so risk allowance ki li gagne, komie li pe gagne, e ou pe dir li al riske, me get pei la kot pe ale. De lot kote, ou pe kontigne pey bann ex-premie minis, ex-prezidan, ou pe pey sipa ki ete, donn loto duty free, donn loto fonksion, donn tou sa bann zafer la, me pei la pa pe kapav kontigne afford tou sa bann zafer la. Nou'nn fini trouv sa depi avan nou. E nou ti dir nou pou fer tou sa la parski nou'nn al devan Lakour Siprem, nou'nn pret serman pou nou zir enn affidavit pou dir tou seki nou dir nou pou fer la, si nou pa fer li, be tou ninport kisannla kapav pwint nou didwa pou dir ki nou'nn fer enn affidavit, setadir nou'nn al fer enn fos serman devan lakour. E lor, be get bann la kouma enn kouyon dimoun zot. Zot inn promet ou later, lesiel, liniver, zetwal, tou zot inn promet ou. E zordi kan zot inn vinn o pouvwar, zot inn servi enn argiman lakes vid, e mo'nn montre ou ki lakes pa vid avek tou sif ki mo'nn montre ou zordi, Labank Mondial e tou leres. Me poz ou lakestion, kouma zot bann exper kouyoner, bidze dan Prime Minister's Office inn ogmante par 400 milion, si ou get dan bidze. Be aster zot al promne antie lemond, zot ena kas. Me selman, pansion, 60 vinn 65. E nou retourn lor seki ou'nn fek evoke, law and order, seki alepok, isi mem lor Top FM, mo ti apel li pa lasekirite nasional, mo ti apel li linsekirite nasional. Law and order. E ki ou ti dir mwa lor law and order? Be, ou kone, mo ena enn dimoun ki ase o plase dan lapolis, inn avoy mwa enn mesaz zordi, li kone pe vinn lor radio. Li dir mwa kouma, be, kouma enn polisie pou al expoz li, kan ou pe trouv sa bann kantite kout sab, kout bal, tou seki pe tire partou. Ena inn mor tou. Ena, pandan operasion, ou apel Mahebourg. Wi, wi, wi. Be, li pe dir mwa kouma, al get enn kou komie risk allowance enn gard gagne. E si so vev, oubien so vef, komie kas zot gagne apre? Be samem li pe dir ou, li pe koz enn som minimal, mwins ki 100 roupi, mo pe koze la. Seki li'nn dir mwa. Ou kapav, ou, fer bann verifikasion avek lafors polisier, demande si se vre, si enn sinp polisie, li gagn mwins ki 100 roupi an term de risk allowance, kan li pe al expoz so lavi, li pe al expoz tou zafer. Me zordi, ou'nn ariv dan enn senario kot, get sa, sa bann dimoun ki pe fer bann krim, ki pe fer bann gro, gro trafikan, tou sa bann zafer la. Me zot pa pe trouve ki sistem la, kouma dir, pe vinn may zot? Zot fer seki zot anvi la. Konbien gran sezi ladrog ou'nn gagne depi novam 2024 ziska Depi ase lontan, pou fer enn an la. Alon dir, enn nouvo rezim, enn nouvo gouvernman an plas. Nou tou pe trouve an term ki pe arive, reward money, informater, lot pas. Tou informater ena kasiet. Bien sir. Tou informater ena kasiet. Li per. Aster ki sa gard ki zordi, li pou ale, li pou al expoz li, pou li al gete, be, pou al demantle enn gro rezo. Kan limem dime FCC pou apel li, li kapav anplis tou la. Me ou bizin konpran ki ou pe fer dan pei la an fonksion kisannla gagn kart blans pou fer ki zafer aster. Ou pe trouv Grand Baie ki pe deroule. Mazinn ou, mo ena enn kamarad, mo konn li, enn garson de long dat, apepre 20, 25, nou'nn deza travay ansam dan lepase. Li dir mwa so tifi avek enn so kamarad ti Grand Baie, sa zour, kan sa inn arive la, e zot pe marse, zot inn trouv sa divan zot. Me mazinn ou, kouma dir, dan Far West, ou trouv pe tir kout bal koumsa lor lari, lot pe vini ar sab, kat-kat pe arete, pe donn kout sab, lot tou. Me ninport ki dimoun, so fami, so zanfan, so pros kapav trouv li dan enn senario koumsa. Me ki, aster pou touris, ou krwar li bon sa? Dan Grand Baie, an plin sant, lor sa ou pe trouv bann zafer koumsa, sa lor internet, li pe sirkil partou. Wi, lontan ki ti kav kasiet. Zordi ou pa kav kasiet tou sa bann zafer la. Pa kapav. Me kan ou pe get li an term, kouma dir, kouma tou sa pe evolie, mwa, mo pe trouve, kouma dir, be pena enn vre zestion des affaires du pays en ce qui concerne sécurité de nou bann sitwayin, en ce qui concerne law and order, ena bann polisie ki vremem inn konpletman demotive, zot pa trouve, mo pa pe koz zis an term promosion, an term sa bann zafer la, me kouma dir, sa proteksion ki zot mem zot bizin ena an tan ki protez le sitwayin. Zot kapav protez le sitwayin. Si zot mem zot pa pe santi zot secure, kouma zot pou al asir lasekirite de sitwayin morisien? Ena enn reform fondamantal ki nou'nn propoze, ki bizin fer dan lafors polisier. Ou bizin reamenn sa motivasion, konfians, determinasion pou ki bann polisie dan Moris santi kan zot met sa iniform la, ki sa iniform la se enn zafer ki valorize e ki anmemtan sa sitwayin la, kan li trouv enn gard lor sime, li kone li proteze. Me ou pa pe trouv sa zordi zour. Mwa, mo al dan bann stasion, parfwa, mo telefonn perdi, mo al, mo bizin al donn enn depozision, okoule mo stasion pre kot mwa. Me mo gete, bann-la pa dir mwa zot. Me mwa, mo rant ante, mo fouy, non, zournalis. Wi. Me lera, kankrela, sa, ou gard enn dimoun in custody. Wi. Non selman so sekirite li asire, me dan lekel ou pa met kankrela, lera, e delabre, dan bann stasion delabre, ou kone ou abitie, ou al ladan, ou al gete. Mo pa tro al asiste lanket, tousala. Wi, me li vre, li vre. Me lot zour mo'nn ale, mo dir ou enn experyans veki. Lot zour mo'nn ale avek enn zournalis ki zot ti arete, Naren Jasodanand. Naren Jasodanand. Hein, mars dan CID lao, sa koul, depi boukou letan mo pa'nn al laba asiste klian, me mo'nn mars koulwar la, net pou al dan fon kot cybercrime ete. Me mo pe dir ou sa, plas kot ou pe marse la mem. Me ou pe per ou al anfons andan. Telman sa zafer la, li pa nivo, li enn zafer ki depi lepok kolonial ti kite, li ankor koumsa, ou trouv sovsouri pe apandan lao lor plafon dan kwin. Ou ariv, kouma ou pe dir, kouma nanye ditou, ou kapav asize, ou trouv lera pe marse. Vre, hein, mo'nn trouve, mwa. Me mwa, mo pe dir ou, enn Central CID bizin state of the art. Enn Central CID, se bann pli bon anketer ki ou pe bizin met laba, avek tou so fasilite, so teknolozi, so biro, so mwayin de kominikasion e tousa. Kouma ou kapav fer bann polisie Central CID travay dan bann kondision parey? Kouma ou kapav fer sa, zordi an 2025? Aster dan bann stasion ankor pir. Ena stasion ou ale depi lepok kolon, li ankor parey. Ou pou trouv tou difil pe apandan, ou pou trouv lot, ena plas laport linn kase, ditou, ditou. Ou trouv laport la, kouma linn kase, linn apandan, li ankor samem. Me mazinn ou, tousala an 2025, li pa pe motiv lafors polisier e bann, sirtou bann zenn ki rant dan lafors polisier, pou zot gete, be sa karyer mo pou fer, be mo pou travay dan sa lanvironnman la. Aster ou bizin protez lapopilasion, ou bizin protez sitwayin. Ou bizin al anket lor bann malfra, lor bann voler, lor bann dimoun ki pe breach lalwa dan nou pei. Me ou bizin motiv sa bann dimoun la, donn zot zot valer. Zot pa pe fer sa ditou. Pa pe koze zis an term promosion. Iniform, kan aste, kan design, ou gete sa, kouma zot fer bann pantalon ki donn zot mete. Nou kone sa. Isi, zot bizin lave, met lakord sek, linz sek lor lakord, apre lerla, kan zot fini travay aswar, rod lif, fer debout kot sime. Trwa resanz iniform, ou pa pe kapav donn enn polisie. Me ki ou pe fer? Aster ou pe dir mwa koumsa, pei la bizin roul telman. Be akoz sa ki ou pe gagn tou kalite zafer. Ou bizin kapav met enn lord dan sa dezord la. Tousala, be sa bann dimoun ki laba zordi la, zot ti anvi fer Jugnauth ale, parski Jugnauth inn fer enn ta linzistis, enn ta dominer, enn ta zafer ki vremem popilasion pa'nn kapav tini, li dir 60-0, ale. Be kan li met sa, seki li dir li pou fer riptir. Riptir avek kwa? Riptir avek toutes les mauvaises pratiques du passé. Me pa'nn fer okenn de riptir la, ou pe trouv Labank Moris, Sithanen, Sanper, tou seki. Sanper vinn dir ou 9 mwa li pa'nn travay, pa'nn les li travay, li pa'nn gagn akse, et cetera, et cetera. Mo ekout Anista Babooram koze lor zafer Navarre-Marie, li dir ou 9 mwa li pa'nn gagn dosie, li pa'nn nanye, li bizin tir li dan minister la, avoy li kot Baichoo laba. Be aster ou pe kalkile, be tou sa bann dimoun la inn pran lapey. Selman zot mem zot vinn dir ou 9 mwa mo pa'nn travay. Be aster komie ena koumsa ankor? Pli tar ou pou tann Soubronsi vinn dir parey la. Ou pou tann lot vinn dir parey. Mwa, mo pa ti le fer sa, mwa, bann la ki'nn fer sa, be mo pa ti pe gagn akse, mo pa ti pe sesi, sela. Paul Bérenger vini, vinn dir ou koumsa, ou kone, Air Mauritius, Bigou ena problem, lot ena problem, tel zafer, zafer Qatar Airways, zafer lot, lot. Li pou al met kire, Suzanne laba. Ala la gro problem leve dan Moris, li dir ou apel sa isteri. Finalman, la, inn dir pa kapav met so fami. Bien bon. Li trouv problem dan BOM. Li dir ou Sithanen bizin ale. Premie minis la vini met sanper deor. Aster la, pe ankor atann Sithanen ale la. Valer dizour. Li pa ankor ale la. Mo pa kone mwa. Valer dizour, mo pa tande, mo li ekout lapres. Premie minis zordi an prins. Ale, kapav li dan sime ale. Nou pa kone. Aster si li pou ale dan BOM, eski li pou ale dan FSC osi? Aster, kan li, li pou ale, kisannla ou pou remete? Me se enn ave de movez zestion an term pei, an term Labank Santral, ki bann dimoun ki ou'nn swazir, ki ou'nn met laba, ou pre pou fer 1 an, dan kelke zour pou fer 1 an, aster ou'nn fini fer pei la kile. Ou kone Labank Santral, si ou permet mwa vinn lor sa topik de Labank Santral la. Non, nou vinn lor la mem la. Get sa. Kifer enn Labank Santral pli inportan dan enn pei ki boukou lezot institision? Enn, premierman, se akoz valer nou roupi. Atraver so bann monetary policy, et cetera, li bizin kapav gard valer roupi a enn nivo ki akseptab, pou ki pri pa monte dan laboutik, parski si roupi la pe grene, pe ale mem. Samem ki mo ti explike dan tou sa bann video la, seki Jugnauth ti fer. Kan mo ti pe dir, li pe pran sa kantite kas la, li pe ale, li pe fann dan lekonomi, li pe bes valer roupi, li pe al fer inprim biye, li pe partaze pou li ek so bann kopin, zot si zot kapav gagn boukou kas. Alor, finalman, distribie enn parti dan lapopilasion dan sa manier la osi. Dimoun la pa pe konpran li. Mo dir li, zordi, ou pe pran kas dan pos, ou pe al tir rasion dan tant, pe rant lakaz, pli tar, ou pou bizin ranpli ou tant ar kas, ou pou retourne ek ou rasion dan pos. Ti enn dialog ki mo ti dir dan Lalmatin, dan enn miting, mo ti koz sa, bon, apre, ti pe rakont, bon, mo dir sa dan miting. Me li vre. Al gete zordi komie dimoun pe pran zot kadi, kan zot ariv lor sa kot bizin al peye la, zot pe bizin diminie. Tir sa, tir sa, poz dan kwin, poz dan, tou, ou pe res trouve. Zot pe dir ou, zot pe vinn stabiliz pri. Sink prodwi, sipa ki zot vinn dir, ki sa sanze la, kot ou ete? Se Labank Santral ki ti bizin, atraver so bann polisi moneter, kapav vinn regle problem de valer de laroupi. 1 an inn perdi ek Sithanen ek Sanper, lot la la, mo pa kone si pa li pou kontign reste, pa pou kontign reste, trwaziem la. Me antouka, ou pa'nn resi fer sa. Ki vedir dimoun pas mizer. Ki vedir pri la inn kontign monte, dimoun la inn kontign soufer. Aster deziem zafer, mo explik dimoun ki savedir Labank Santral e kifer sa bann problem ki ou pe trouve la, li inpakte so pos. Bliye Sithanen, Sanper, lot, tousala, kisannla inn mete, Ramgoolam, Bérenger. Kan ou loan ki dimoun pe al peye, tou dimoun mo zwenn so repeyman loan avek sa to dintere ki'nn prevalwar la, sou sa bann dimoun ki'nn roul Labank Santral la, dimoun la inn bizin pey 3000 roupi anplis loan ranboursman, 4000 roupi anplis, 5000 roupi, 6000 roupi anplis. Enn kote, ranboursman ou loan pe ogmante, lot kote, kas ki reste dan ou pos kan ou fini pey ou kapital ek ou lintere, ou al dan laboutik, pri la inn monte, de kote ou afekte. Enn parski ou bizin pey plis an term repeyman loan, enn an term pri pe monte dan laboutik, ou disposable income, larzan ki ena dan ou pos, li diminie, ale mem. Sa Labank Santral responsab an term kantite dimoun pe peye, an term to dintere. Trwaziem zafer, deviz. Mazinn ou tou sa bann komersan dan Moris la, kan li pe bizin pey sa fourniser la deor, li pa kapav pey li an roupi, bay Habib. Li pe pey an ero, an dolar, an liv sterlin. Dimoun kan pe avoy kas zanfan deor, pe aprann, pe avoy an liv sterlin, an ero. Me mazinn ou, kan sa deviz la zordi, li pe kontigne monte. Mo tann, mo krwar Sithanen mem ki vinn dir, an term dolar, li pa'nn mont otan, me ou bizin get ero, li vinn pre 54 roupi. Get liv sterlin, li vinn 62, 63 roupi. Dolar ki fer diferans la pa otan, parski Trump laba so bann zafer ki li'nn fer ek so bann tarif, li'nn fer ki dolar la inn bese o nivo internasional. Pa Moris so roupi ki pe ogmant valer. Se fo. Alor, deviz, an term loan, repeyman pou bann sitwayin, pri monte dan laboutik, valer de laroupi, e osi, kan ou get li an seki nou apel linflasion. Me tou sa bann zafer la, kan ou gete, fayit total, se Labank Santral zordi. Kisannla a blame, kisannla responsab, kisannla ki asim sa responsabilite la zordi? Bizin dimoun dir ki li, li'nn mal pran desizion pou ki sa bann dimoun la inn fer seki inn fer laba. Enn kestion. E taler la, nou ti pe koz inflasion, nou pe koz politik inflasionis, li se moneteri, donk li al anba responsabilite direk ou indirek de Labank de Moris, et cetera. Me nou ena financial decision, bann zafer ki konsern lavi finansier de lapopilasion. Pa li pran loan, konbien li pe peye, me so lavi finansier. Li gagn 15 000 roupi, li pey so lokasion, li pey so igrik, agram, bagram, konbien reste e ki manier li kapav fer fas a so bann bezwin, so bann bezwin fundamentals, de baz pou li viv e fer viv so fami. Sa laspe la, la ena enn lot, kikenn kelkepar bizin responsab. Me definitivman, get sa, seki ou pe dir, ou ena totalman rezon, me se pa zis an term dimoun ki, alon dir, kouma nou apel li, lor sa special register, ki pe gagn income level 15 000 roupi, et cetera, kouma ou pe dir. Me dimoun 25 000 roupi, 30 000 roupi, 40 000 roupi, 50 000 roupi la, si li pe pas mizer mem li. Sa middle class ki pe apovri la. Sa middle class la ki pe apovri zordi, se li ki pli afekte ki tou. Bien sir. Parski, get sa, kan ou pou get li fonksionnman Moris, be ou poz ou lakestion, be kouma sa dimoun la, ale, lor pansion, ou'nn dir koumsa 20 000 roupi, si household la amene, mo pa kone konbien dimoun mem pou al claim sa ant mwa ek ou. Enn dimoun, si li tousel, li anba 10 000, li gagn income support. Sinon, fode 20 000 so household, savedir li ek so madam. Be deza, si enn misie pe gagn 22 000 roupi, savedir household la pe gagn 22 000 roupi, savedir madam la pa pou gagn income support la, aster, pa pou gagn pansion la. Ou pe konpran la? Si, koumadir, enn misie pe travay, li gagn 21 000 roupi. Savedir so lakaz pe amenn plis, li depas plis ki 20 000. Donk, e so madam la ou 60 an, alon dir. Li pa kalifie. Li pa kapav. Li pa pou gagn, li pa pou gagn pansion. Ki kalite sa? Ou pe dir dimoun koumsa, 3 mwa ou res dan lopital, 3 mwa enn zour, ou pa pou gagn sa income support la, ou pansion pa pou gagne. Parski kifer ou'nn res o fre de Leta dan lopital pou 3 mwa, ou'nn gagn manze, ou'nn gagn tretman. Be mwa, mo ti anvi kone, be dimoun la, li, li ti pe lwe lakaz. Be kouma li pey lokasion la, kan li retourne? Kouma li pey elektrisite? Kouma li pey dilo? Kouma li pey tou sa bann zafer la, si ou koupe? Aster, sa pediatric cancer scheme, zanfan ki ti pe al aletranze pou gagn sa bann fasilite pou zafer kanser la, ou pe dir non, pa kapav. Dimoun bizin kone ki pe arive dan pei la. Sa kifer ou pe dir, parski lakes vid, e ou la, zanfan mor, kapav aksepte sa bay Habib. Aster, get la, mo pe tann dir, zot pe dir, nouvo lopital SSR. Lopital pankor fer, pankor nanye la, fek sorti, finn met so nom SSR tou. Me, al get Rose Belle. Mwa, mo'nn ale, mo'nn vizite, mo'nn gete. Mwa, mo enn pasian Rose Belle. Ale, akote kot lopital Rose Belle, ena tou enn nouvo wing, preske enn nouvo lopital ki ti fer pou dializ. Ti dir laba mem pou vinn pli gran lopital santral dializ dan Moris. La, biensir, le minis konserne, li dan Les, li'nn dir, bouz sa pou avoy sa dan Les. Dializ, tou sa bann zafer fer la. Me sa batiman Rose Belle la, la, li koumadir enn lelefan blan. Aster ou pe dir ou pou al fer lot lopital. Me ou deza ena sa batiman la laba. Me kifer ou pa pe met lekipman ladan, ou pa pe met dokter ladan pou servi li? Kifer ou pa pe fer sa? Me li dan Rose Belle. Li dan lesid. Laba, depite eli, li pe dir ou li pa gagn dosie, 9 mwa li asiz dan minister, li pa gagn dosie. Me ki li pou al lager pou dimoun Rose Belle la? Ou kapav dir mwa, lopital la pe res koumsa mem, new wing la res koumsa mem. Me tou sela, li montre enn disfonksionnman. Ou pena enn vizion pou lekonomi, pou laklas mwayenn, pou lezenn, le kote medikal, sosial, aster law and order, sekirite. Me dimoun bizin ouver lizie, gete ki pe arive. Parski mwa, mo pe dir ou enn zafer, 2028, dernie sans, dernie kart sa. Ou pa pou kapav atann 2033 apre, hein, si sa sistem la pa sanze net. Net, mo pe dir ou, sanze dan enn fason radikal, ki aster ou kapav fer nouvo Lil Moris, vinn ek nouvo reform, get sa pei la avek enn vizion pou lefitir, aret get ou lavenir dan retrovizer. Vwala. Nou fer enn break, piske enn break komersial kouma nou apel li, e nou retrouv ou, e nou pou kontigne koz lor laspe ekonomik egalman, me nou pou abord dot size daktialite ki souvan fer buzz lor Facebook, nou ena nou demi-er tan pou nou al fer sa, e nou pou ena enn extre de enn interview de Sanjay Jagatsing ki linn explik nou inpe so pwin de vi, e osi lor 213 77 77, 213 77 77, zot kapav intervenir apartir 6h30, zot poz kestion ki zot ena pou poze, me ne soyez pas trop long. Voilà. Tempo La Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Vegantra. This Navaratri brings purity and devotion to your plate. At Vegantra, every dish is made with love, sattvic, wholesome and clean. Food that nourishes the body and uplifts the soul. Vegantra Navaratri Special. Celebrate purity, celebrate tradition, celebrate love. Pou gaming, Mighty serye. Pou biznes, Mighty serye. Pou aprann, Mighty serye, Mighty serye, Mighty serye. Pou foutbol, Mighty serye. Pou amize, Mighty serye. Pou exprime, Mighty serye, Mighty serye, Mighty serye. Ki li 4G, 5G ou fib, plis ki 1 milion Morisien fer nou konfians. Alor, ki ou pe atann pou zwenn rezo pli gran, pli fiab, pli rapid, pou viv enn lexperyans Mighty serye? Mighty, Mighty serye sa! मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोद। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। तलोद फूड्स, आपने फरमाया, हमने बनाया। Tempo La Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Retour dan Tempo La Show, nou invite, notre ami Roshi Badin, leader Reform Party, e nou ti pe koz lor BRP, nou koz lor det piblik, nou koz lor reform elektoral, nou koz lor sekirite, law and order ou linsekirite dan pei, linsekirite e dezord, e nou ti pe koz lor Bank de Maurice, ki manier so linpak lor nou lekonomi e osi pou le sitwayin, me osi o nivo mondial. Wi. Bann la get Moris, dir sa, Wi, non, wi, non, totalman rezon, Bhai Habib. Enn laspe ladan, get sa, a sak fwa Bérenger koz Moody's, mo trouv Navin Ramgoolam ti pe koz Moody's, et cetera. Moody's, se enn azan de, kouma dir, li pe fer enn ranking an term bann labank dan bann pei avek country rating, right? Me kan li trouv seki pe pase dan sa labank santral la, be sa, li pa pou al kontribie dan Moody's rod downgrade Moris, sa mo pe dir. Parski sa labank santral la mem, ek so gouverner, so bann deputy governors, et cetera, ki sipoze donn sa lasirans la, sa konfians la o marse. Mazine tou bann labank dan Moris regulated par labank santral. E laba mem ena problem. E laba mem ou pe trouv tou kalite kominike, tou kalite akizasion, alegasion, sennla la so zanfan, lot la la pe dir sesi, sela. Me li vinn enn sitiasion ki telman degelas pou enn pei. Me kan bann azan, bann lorganizasion ki pe vinn fer rating dan Moris pou fer zot rating. Me se pa pansion vieyes ki ou bizin al sort 60, vinn 65 an pou ou pa gagn downgrade. Se ou bizin pa nom dimoun ki pa bizin kot pe fer ditor pei. Sa ki kapav amenn nou dan downgrade Moody's oubien de la FMI. Oubien ou pa pran bann ki avan zot ti tel kouler, kan ou sanz gouvernman, li sanz so, li sanz so. Non, zot pe met zis zot bann kopin partou. Wi, me mo donn enn lexanp MBC. Mo pa pou sit bann non, hein. Wi. Mo ena lor mo telefonn apepre enn vintenn de personn. Ki zot ti pe fer avan le 7 novanm 2024? Ki manier zot ti pros avek Ena ti mem atase de pres madam la. Wi. Right? Zordi, zot lamem, zot anplas, e zot mem ki pe diriz MBC. Wi, ou ve dir mwa, Kamaleon, ou kone, ou kone. Sanz Kouler. Sanz Kouler, et cetera. Ouswa Lisien, kiete? Pis sanz lisien. Wi. Wi. Wi, me parski lisien tro nob pou nou denigre zot, wi, se pis ki sanz lisien. Se pis ki sanz lisien. Me les mo dir ou enn zafer. La, bann dimoun ki nome. Ena enn lorganizasion, kot enn dimoun inn vinn koz ar mwa semenn dernie, ou pou gagn sok la, hein. Mo pa pou mem mansionn le nom ou lorganizasion pou mo pa al anbaras dimoun la. Trwa dimoun inn nome. Enn la ena 78 an, enn la ena 81 an, avek enn la mo pa mem kone, me li dan sa mem braket daz la. Mem range. Rien a fer avek laz de la personn. Me mo pou explik ou ki'nn arive, dimoun kapav zize. Komite pe sieze, enn la inn sorti, inn al restrooms, inn al twalet. Kan li al twalet, li pa ankor revini apre 5 minit, 10 minit, bann la pe dir, "Be atansion, ena enn problem." Inn avoy enn sekirite, enn polisie ki laba, be al gete ki'nn arive. Li rant dan twalet, kot misie la ete, li pe dibout, li pe pez kot miray, li pe rod enn zafer. Sa sekirite la mem ki rakont mwa la, hein. Li dir mwa, mo pou dir ou, misie Bader, ou gagn sok ou lavi. Boug la pe dir, kot sa take la, lasanser la pa le desann. Li ti krwar li dan lasanser. Li ti krwar li dan lif. Ena, ena, wi, wi. Me mo pe dir ou, sa se enn lorganizasion extreman inportan, ki ena enn mision extreman inportan pou lepei, ou nom bann dimoun depar zot afinite ar ou, ouswa ou bann kamarad de long dat, alon dir. E sa dimoun la, mo pa pou anbaras li par dir so nom, me mo pe dir ou, li gagn blink, mo pa kone ki li gagne, li dan twalet, li pe rod pez take lor miray pou dir ou, be lasanser la pa pe desann, li pe krwar li dan lasanser, li dan lift. Me kouma ou pe fer pei roule koumsa? Enn ti kestion mo ti pou poz ou, Roshi, nou an dezakor lor sa pwin la, mo explik mwa bien. Non, bien sir. Wi. Mwa, mo definision de enn dinozor. Non, bon, pa koz dinozor. Non, non, pa ou. Wi. Mo definision, wi, se ki si enn dimoun, li kapav adapte li avek tout le nouvel realite ki merge out, wi, ki leve, bien sir, il n'est pas un dinosaure. Parski dinozor inn disparet, parski li pa'nn kapav adapte avek sanzman klimatik, n'est-ce pas? Ouswa enn komet inn vini, kraz partou, inn ale, nou pa kone. Donk, dan se ka la, me les mo dir ou enn zafer. Mo dakor ar ou, enn dimoun, ninport ki laz li ete, si li ankor ena enn lisidite, e li ankor kapav, li ankor ena enn nivo denerzi pou li kapav marse, zwenn dimoun, koze, et cetera, li gard li bien, so lasante bien, li kapav ena 80, li kapav ena plis, pena okenn problem. Me malerezman, kan ou met tou dimoun ki pe roul pei dan enn sertenn laz, braket daz, me ou pa gagn tou dimoun ki ena sa lisidite la, ouswa ena sa nivo denerzi la, ouswa ena vizion la. Alor, dan sa manier la, ou a retrouv ou dan enn sitiasion kot de zafer arive. Enn, premierman, dimoun la kapav li pe rod fer so mie li, hein. Me li pa pe kapav. Ou bizin aksepte ki ariv enn laz, li pa pe kapav. Li pe seye, li pe fer tou seki li anvi. Li kapav, li anvi, so lintansion, so niyet kapav bon. Bon. Me selman, so kapasite, so output pa bon. Sa nimero 1. Mo pran, mo get Labank Santral. San pas zizman lor X, Y, Z. Me nou ena enn dimoun ki'nn fer minis finans preske 10 an, mo krwar. Zordi vinn gouverner Labank Santral, apre mem 10 mwa, inn bizin ale. Me kouma ou explik sa? 10 an ou'nn roul finans pei, 10 mwa ou pa kapav fer gouverner Labank Santral, tousala inn fini leve, kouma ou dir sa? Agram bagram? Agram bagram. Tou inn fini ho galba la. Ho galba. Ho galba. Ho galba. Donk, nou kit inpe lekonomi, nou vinn enn tipe lor sosial, kot ou kone, mwa, mo ekonomi, mo inpe feb. E enn kestion, taler la ou ti pe koz lasante piblik. Wi. Gratis, direkteman gratis, indirekteman ou kontribie, tax, et cetera. Bon. Wi. Enn de bann pli gro problem zordi lopital, se medikaman. Enn de bann pli gran problem pou al aste enn medikaman andeor servis piblik, ou al aste li dan enn farmasi. Sa pri, mo kone ki mo pe dir ou, parski mwa, mo aste. Wi. Me napa enn sistem pou nou reget tou sa zafer ki apel inportasion de medikaman, posibilite de fabrikasion sou lisans de bann medikaman a Moris. Ena bann medikaman sou lisans kapav fabrike a Moris de kalite, high quality, wi, me kot nou pe ale dan Non, me definitivman, get sa, lor kote farmasetik, ti ena telman zafer ki'nn koze dan lepase, an term ki Moris kapav fer, kouma nou kapav vinn fer prodiksion. Deziem zafer, mo rapel alepok, ti ena Xavier Duval, ti pe koze an term ki bann medikaman ki vann telman bon marse dan Lenn konpare ar so pri dan Moris. E so kalite. Pou bann zafer diabet, tansion, et cetera. Bann zafer ki, kouma dir, Morisien soufer. Wi, komorbidite. Kone ena boukou lord pou mete dan Moris. Ou koumans li par Morisien so manier manze. Me samem inn vinn enn gran, gran problem. Lexersis. Lexersis, manze, bwar delo, konbien delo ou bizin bwar par zour. Ena tou enn ledikasion a fer pou ki ou pa resi, ou anpes ki ena sa, kouma nou dir, sa presion la lor bann lopital, kan sa kantite dimoun la koumans soufer, lor to diabet, to kolesterol, kan ou pe gete an term tansion. Ipertansion. Ipertansion. Dimoun la, konbien dimoun inn mor ipertansion, lafer eklate. Wi, stroke dan Moris, kan ou pe get AVC, et cetera. Me kouma ou poz lakestion, 1,2 milion dimoun, kouma pe soufer otan? Larezi, ou pas zis sa premie kestion la, hein? Ale. E ena tou enn sistem a sanze. Nou pa kapav kontigne ki nou pei, me tousala li fer ar dimoun la so nivo de vi avek so kas ki li gagne. Aster kan ou pe get depi lager mondial, ti ena bann manze ki zot inn fer korn mouton, bann zafer konserv, se pa bann proses fromaz, et cetera, et cetera. Parski ti pe donn bann solda, kan ti pe al lor sant batay dan lager, li pran sa, li ouver koumsa, li manze laba. Morisien an 2025, ankor pe manz mem manze ki ti pe manze, ti pe donn solda dan 1945, 1950. Pa'nn sanze. Pa'nn sanze. E mazinn ou avek tou so prezervatif, so bann zafer ki zot mete tou seki ki pe koz kanser, pe koz kolorasion, tou sa bann zafer la. Ou bizin pei kapav prodwir sifizaman manze pou so lepep. Nou pou vinn lor la, la. Ni pwason, ni an term legim, ni pwason, ni poule, an term laviann, ni nou pa pe kapav prodwir ase pou nou pei, be ena enn problem dan zestion pei. Nou ena enn, nou fer enn ti, osi, kouma nou ekout, ena Sanjay Jagatsing ki li dan sa bann sekter de finans, de prozeksion, et cetera. C'est le fils de l'ancien ministre de l'Éducation, l'un des grands du Parti travailliste. E Sanjay Jagatsing, donk nou, Larezi, pas nou laparti konsernan det piblik. E nou, enn dernie kestion, Sanjay, e nou koz Bank de Maurice, BOM, wi, e so linpak lor tou seki nou tande, lor tou seki dimoun pe apel skandal, lor tou seki dimoun pe apel deal papa piti, et cetera, et cetera. Ki so linpak li pou ete lor lekonomi nasional, kan nou al get li par rapor a marse internasional, marse etranze? E Habib, premie zafer, zame ti bizin nom Sithanen gouverner labank. Parski, ler nou get so track record kom minis de finans dernie fwa, li'nn kraz partou, li'nn bril partou ek so flat tax. E li'nn montre nou ki li pa konpran nanye kouma pou zer lekonomi. Donk, pa ti bizin met enn boug koumsa Labank de Maurice gouverner. E dayer, bann manze petet, et cetera. Ler tou sa nominasion Sithanen, ti pa 4 zour. E mo krwar se premie nominasion Ramgoolam. Letan zot trouv sa, sa inn fer enn sok. E aster, an term de sa, Labank Santral, se enn institision siper inportan, e ek internet, ek tou zafer, ou nek ena lir lor internet ki bann la pe dir, se bann la pe trouv sa, kouma dir, inn vinn enn tabazi, pou pa dir enn, kouma dir, se pa enn plas kot vann gato pima. Ou kone, Labank Santral, li bizin enn sertenn fason opere. E seki nou pa konpran egalman, e sa li afekte nou gouvernans, mwa, la persepsion de la gouvernans ki deroule Moris, se de fer bann, fer enn forensic investigation lor bann gro dosie MIC, ki fer enn konsantre lor enn, kouma dir, enn peti pouse. Sa, mo panse, seki bizin fer pou retablir le nom de la Banque de Maurice, ki bizin gagn enn exper etranze an forensic investigation, li vini, li mem pey li 200 milion roupi ki pa kout ser pou sa kalite travay la, e ki li vinn dir nou ki'nn arive, kisannla ki inplike, et cetera. E apre, Voilà, c'était donc Sanjay Jagatsing, qui est un observateur de l'économie, des finances et de la session économique. Li finn dir nou lor det piblik. Enn ti mo lor la, si ou azout kiksoz, ler nou al lor nou dernie parti de nou lemision. Non, Sanjay Jagatsing, se enn dimoun ki mo kone, mo ti koz ar li enn fwa, e mo kapav dir ou, seki li pe dir, mo pe dakor ar li, me selman, lor reform elektoral, nou'nn diskite, li ena sertenn rezerv, parski li, li trouve ki le sistem de first past the post bizin reste. E best loser osi? Non. Best loser, li ena enn lide pou sanz li, pou fer li vinn additional seats, olie de best loser system. Me lor la, nou agree to disagree. Bien sir. E nou dir ki nou pou kontigne koze apre. Bien. Me seki li pe dir lor det piblik, mo'nn explike lor det piblik, li pou sort la, dan le 3 an a venir, li pou ogmante pou vinn 710 miliar dapre le sif ki'nn prezante dan bidze. Sa pa mo sif, se sif ki gouvernman mem inn done. Me anplis, inn al pran ankor det ar Lenn, inn vini. Ou kone lor zafer pran det ar Lenn la, ou bizin konpran zafer Lenn. Li pe ed ou, li pe donn ou bann lign de kredi pou al fer bann proze. Kouma ou mem ou'nn dir, Bhai Habib, fode ou konn servi kas la, sa nimero 1. Bien sir, sinon, be ki ou fer lerla? Me pli inportan, mwa, mo trouve la, seki ti bizin fer, seki ti bizin negosie ar Lenn lor sa det ki Jugnauth inn pran, lor zafer metro. Ah, ena inpe la. Parski ou pe koz plis ki 25 miliar ki deza dwa, ou ena kapital, ou ena lintere. Apre, pa bliye, kan ou pran larzan prete an dolar, e si dolar la, kan ou ti pran prete, li ti 38 roupi, 40 roupi, zordi vinn 44, 45 roupi. Be lerla ki arive, ou perdi 5 roupi lor 1 dolar. Mazine lor kantite ou'nn pran prete la, komie ou perdi. Be la ankor, ou pe repran ankor 450 milion ar Lenn, lign de kredi. Dolar, hein? 450 milion dolar, lign de kredi, ki pou ogmant ou det piblik, me anplis pou ena so lintere, anplis, kan li kapav donn ou moratwar, me pou ena lintere, e pou ena, si ou kontigne, roupi devalie, be li pou vinn bien, bien difisil pou Moris divan. E, Roshi, nou vinn inpe lor sosial, nou vinn inpe lor seki pe afekte dimoun dan so lavi, dan lakaz, dan lakominote kot li viv, dan landrwa, et cetera. Enn premie kestion ki dimoun dir, se ki tan ki pa atak seki nou apel bann pos de povrete, bann landrwa kot dimoun, se inkrwayab, ena bann landrwa, Paras Grand Baie, mo kapav dir, kot ena bann rezidans ek enn rises, ek enn lix vizib, hein, trouve, ek ena enn povrete extrem dan boukou bann landrwa, ena bann problem squatting, ena bann problem dimoun inn pena lakaz, dimoun galoupe, ena dimoun depi de bann ane. Ena enn madam, detanzantan, li dormi lor lari avek so zanfan dan rezion Rempart oubien Flacq, parski mo ti al laba aswar, me pou mwa, li la, e mo deza donn nimero telefonn tou. Madam la, li ekrir so nimero telefonn lor enn bout karton. Enn ti bout karton ble, kouler ble tou. Mo avoy dimoun konserne. Me ena boukou bann kiksoz ki manier enn pei ki pe gagn higher, kouma sa la, upper middle income group, avek sipa 14, sipa konbien milion, 11 628 dolar par, 11 628 dolar par tet dabitan. Me kouma enn pei koumsa kapav afford gagn bann dimoun viv dan enn extrem povrete inkrwayab, insiportab? Mwa, si enn madam avek so zanfan, li pou dormi dan lari, dan enn kwin, dan lor bus stop, sipa dan enn, ki manier nou kapav aksepte sa? Me, mo pou dir ou, ou ena totalman rezon, Bhai Habib, se enn zestion katastrofik lor sa nivo la. E zot tou la, hein? Se pa zis enn mank, pa zis Grand Baie, pa zis sa. Mwa, mo trouv sa antie Moris, kot mo ale, ena bann pos de povrete koumsa. Se extrem. Get mo donn ou enn lexanp. Dan Rivier Zirop, ena enn plas apel Panchavati. Si ou al laba, ou trouve ki ena dimoun ankor pe soufle poukni. Wi. Ou trouve pe servi foye pou kwi. Me sa madam la, li sorti dan rezion par laba mem sa. Sorti Panchavati, be mo pe dir ou, ena lamizer extraordiner. Sa dan vilaz, dan lenor. Si mo vinn dan Beau Bassin, a 15 minit de sant de Beau Bassin, ou rant dan Sebel, ou al par deryer net, ena enn, kouma enn kolinn, enn plas zot apel sa Kosovo. Hein, so nom Kosovo. Laba, ou trouve ki ena bann dimoun ki ankor pe viv dan bann lakaz tol ek so lamiant ek tou, ena pena kouran, pa kapav pey kouran. E plis lor la, ou trouv dimoun, zanfan, gran dimoun, tou, ena fwa bengn deor. Kan ou al dan Tranquebar, ena enn plas Bangladesh. Get sa bann non ki'nn done la, la, hein. Bangladesh, sa. Kosovo, Bangladesh. Alepok, ti apel Bangladesh, parski Bangladesh ti sinbol de la mizer e de la povrete. Bizin al get sa bann plas la. Kan ou pou al lor bann lakot osi, ou trouv sa. Me ou ena enn, mo pa kone mwa, pa tou, ena Morisien mo koz ar zot, zot pa kone mem sa bann plas la existe. Ena Morisien mo koz ar zot, mo pou dir, ou kone, ou res Balfour, ou res tel plas, be ou'nn deza al fer enn letour pou al gete anba laba, Kosovo. Dan Kosovo, dan Sebel ki pe deroule. Li pa kone. Kan Kreol Albion, ena bann lakaz, mo pe dir ou, kot dimoun la, kan li'nn fer, zot ti fer dal lakaz la, ou trouv so beton, sa feray la inn fini pouri. Dimoun la kan pe dormi, e la mem li pe dormi, la mem li pe kwi manze, la mem so twalet, tou la mem. Tou la mem, e la mem zanfan pe dormi, misie, madam pe dormi. Misie pe dormi, tou pe dormi. Terib, hein, terib. Kan ou trouv sa, lapli pe tonbe, sa bann bout bout beton la pe tom lor matla kot li pe dormi. Ou kone ki zot fer? Zot pran bann gro latwal, kouma dir bann gran gran sari, latwal, inn atase lao. Inn met prela tou. Wi. Enn bout prela, prela la, met li lao, lao soz la, twa la. Me andan lakaz la, inn atas bann latwal pou ki kan bann bout bout beton la tonbe dan aswar, kouma dir, li tom ladan. Li pa enn risk. Sa ou bizin gete. Ena sa laspe la, Moris. Ena sa laspe la. Aster kan ou get li an term bann zenes ki'nn tom dan ladrog, an term sintetik, pe asiz anba pie lafours, pa al lekol, ou bann la mem vinn zoke, apel sa zoke. Wi, wi, wi. Zot mem ki pran ki al vande lor lakwaze. Bann la mem ki pou gagn maye, sertifika moralite. Bann la mem pou al dan prizon. Pou al dan prizon pou tou. Li pa pou gagn travay, li pa pou gagn nanye, li, parski li'nn fini rant dan sa. Me ou bizin konpran sa degradasion sosial ki pe deroule dan Moris e ki pou arive dan 5 an, dan 10 an. Sa bann dimoun ki pe dirize zordi la pa pou la, zot pa pou viv eternelman. Me problem ki'nn kite, ki'nn aksantie, be bizin al rezoud. Akoz sa, mo dir, 2028, 2029, se la dernie sans, la dernie kart de Lil Moris pou al rezoud sa bann problem. 2033, 34, inn tro tar, tro tar. Roshi, ou pe koz ar mwa ladrog sintetik, mwa, mo'nn trouv bann dimoun, mo'nn fer reportaz kan mo ti dan enn lot radio, pa ti ena zimaz, zis bizin sanz lavwa, me se enn zafer terib sa, 2013, mo pe dir ou la, hein. Wi. Li koumanse la, la, la. Wi, ti ena enn zafer ti vinn Moris, apel Black Mamba. Exactement. Black Mamba, se le koumansman de ladrog sintetik a Moris, wi. Mo poz ou enn kestion an tout sinserite, pa pli tar ki yer, omwin trwa, kat dimoun inn dir mwa, sa dimans, bann dimoun dimann sa zafer la. Eski ou panse ou, kouma Sesel inn fer, kouma dan mem Ozetazini, sertin eta inn fer, pa inn ler pou legaliz kanabis oubien pou depenaliz li, pou ki li kapav vinn enn fire against fire, kouma dir, enn fire, kouma dir, mo le dir, enn ladrog, dan lalwa, li konsidere kom enn dangerous drug. Wi. Eski pa kapav fer li vinn, kouma dir, pli aksesib? Ou bizin konprann zafer, Bhai Habib. Li pa osi fasil. Non, non, mo pe poz ou lakestion, ou pe dir an fonksion de, kouma dir, dimoun ki dir ou depenaliz ganja. Li pou... Non, mo dir ou la, avek enn lot zafer apel legalize. Me toulede ena so problem sosial. Ou bizin aksepte sa. Aster, eski li vinn enn sibstiti pou sa ladrog sintetik ki pe vann, ki pe vann? Non, me eski li pou touy li? Se sa mo kestion. Ou ena letid pou vann enn pri rezonab. Se sa ki mo pe dir ou, si ladrog sintetik vann 50 roupi, 60 roupi, ena dan lekol pe al donn zanfan bonbon, kado. Wi, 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 mo kone. E ou pe trouv sa pe vann telman bon marse ki sa. Lot kote, ganja pe vann, mo pa kone konbien li vande. 2500, 3000 roupi 1 gram. 1 gram. Ale. Se mo market survey sa. Ou market survey. 2500, 3000 roupi 1 gram. Lot kote, sa enn gout la, li vann 50 roupi. Be, ou pe poz ou lakestion. Be, kouma kan sa enn prodwi la, ou kone dan ekonomi, apel sa demand supply, lof e lademann. Be, eski si dime ou pe vinn dir depenalize? Depenalize, mo explik ou ki ve dir. Depenalize ve dir ki kan enn konsomater pa gagn trape. Right? Li pa arete, li pa lakour. Wi, posesion pa enn problem. Pa enn problem. Me par kont, vande, trafficking, dealing, li res enn ofans. Dan Langleter, li koumsa. Dan Langleter, zot pa pou al may enn dimoun ki enn fimer, ki konsomater. Wi, zot pou al may sa trafikan la, me zot pa pou may sa konsomater la. Me kan ou fer sa, li vinn enn realite ekonomik. Konpran mwa bien lor la. Savedir enn prodwi ki so demann li la, li legal, li kapav al fime, li kapav al konsome, ou depenaliz li. De lot kote, so lavant, li ilegal. So supply, li ilegal. Kouma pou fer sa? Ki ariv pri? Kan enn prodwi, mo redir ou, ninport ki prodwi dan lemarse, pou aste, li pa enn problem, demand la, me selman supply la, li ilegal, ki vedir ki pri monte. Donk, ki kapav fer? Be samem mo pe explik ou. Tou dimoun nek dir kan ou depenalize, ou pou al solve problem la. Dimoun la bizin al pans enn tigit plis an term ki pri sa vande, ki pri lot la vande. Si ou fer enn demann eksesif e enn supply, enn fournitir ki restrikte, restricted, parski laba li ankor ilegal, ou pa gagn drwa trafficking. La, lot kestion se, eski ou al ver legalizasion? Se mem mo kestion. Me pou al ver legalizasion, ou bizin poz ou enn kestion, eski Lil Moris, li, pre pou sa? An fonksion de tou le kous de la popilasion morisienn. Reform Party dispoze lans enn gran deba nasional. Akoz samem toultan nou dir ki sa se enn zafer ki bizin trouv so solision. Ou pa kapav fer politik de lotris, dir mo pran mo latet, mo met dan enn trou, e ki mo pa pou tourn. Get zordi, mo pe tann Bérenger, Ramgoolam, tousala. Zot pa finn koz sa, zot gagn 60-0. Zot kapav fer seki zot anvi, zot kapav sanz lalwa, zot kapav sanz konstitision, me kifer zot pa al solve sa problem la? Vwala. Savedir, zot inn fer politik de lotris, zot inn kouyonn dimoun, nou pou get sa problem la, me kan ou vinn o pouvwar, ou gagn 60-0, ou pa pou fer li. Nou pe ariv lafin de lemision, to ekip se sale, kom mo zwenn ar kou, se koumsa. E donk, bien interesan, wi, e enn konklizion, enn dernie mo pou konklir lemision. Ou kone, o nivo de Reform Party, mo kapav dir ou, nou fer enn evennman, pa pli tar ke samdi. Nou ti ena apepre 300 bann new joiners ki join nou. E nou pe met bann lekip dan tou le 20 sirkonskripsion, aster pou nou grandi Reform Party. Me mo fer enn lapel a tou bann dimoun, ki li Travayis, ki li MSM, ki li MMM, oubien lezot parti ki li'nn support dan lepase, nou get lavenir ansam. Nou bizin koudme o nivo Reform pou nou kapav fer nou pei. Nou pa al travay pou nou pei, nou pa al travay pou vinn zwiser, ouswa pou nou al anrisi, nou pa interese ar sa, nou. Nou interese resi pran tou seki Bondie inn donn nou kouma nou kapasite, ke se swa an term lintelizans, an term lenerzi, kouraz, vizion, pran desizion pou al sanz enn sistem dan nou pei. Nou bizin koudme tou dimoun pou sa. Get kan nou pe al lager pou pansion la. Me pansion la, pou Travayis, dimoun ki'nn vot Travayis, si so pansion koupe. Militan, si so pansion koupe, pa ti kone enn zour Bérenger Ramgoolam pou la pou koup so pansion. Kan ou pe al lager pou lisansie 1500 fami LDA, dan sa zafer minisipalite, district council. Komie, get dimoun zot met deor dan Agro, dan CEB, dan CWA, dan MPTPA, tousala. Boukou dimoun ki ti tradisionelman Travayis, MMM oubien mem MSM. Me nou, nou pe bizin tou sa dimoun la donn nou koudme pou kapav travay pou pei la, sanz pei la. Nou ena nou plan, nou vinn ek 80 reform, nou fer lafidavit, nou pe kontigne fer boukou sakrifis. Nou bizin sa koudme la. Aster o nivo, sa se o nivo pou met sa bann lekip la. Me la osi, nou bizin bann dimoun ki pou vini pou et bann kandida solid pou le prosenn eleksion zeneral. E omwin, nou bizin met enn dan sak sirkonskripsion, biento nou pou met li dan le 20 sirkonskripsion, e apre nou bizin ena le 60 kandida. Bizin ena bann madam osi. E bann madam osi. Omwin 20. Absoliman, petet plis. Wi. Me nou bizin sa support la. Alor, mwa, mo kone tou dimoun kapav dan lepase, li'nn krwar dan enn zafer, oubien li panse ki zafer la ti pou sanz pou lemie. Me zordi, kan li pe trouv seki li pe trouve, tou dimoun inn fer erer. Mwa osi mo'nn fer erer, ou osi ou'nn fer erer, tou dimoun fer erer. Personn pa parfe. Me nou bizin get pou nou pei, ki nou pe get devan. Nou ena bonn zintansion, nou bizin sa koudme la pou nou kapav amenn sa lekip la pou al fer sa travay la devan. Vinn donn nou enn koudme. Vwala, Roshi Bhadain, leader du Reform Party, pe fer enn lapel a bann intelektiel, a bann dimoun ki ena enn repitasion korek o sin de la sosiete e de la kominote kot zot viv, hein, mo pa pe koz kominote etnik, me kominote, community dan so sans pli larz, e vwala, zot kapav fasilman gagn bann nimero kontak, ki manier pou kontakte Reform Party, zot kapav telefonn lor, ouswa avoy enn messenger, enn mesaz lor Facebook. Avoy enn mesaz lor Facebook, e li pou gagn li, li tre tune, li tre, adapte avek linternet boukou plis ki mwa, me se pa grav. Nou remersie ou, Roshi, pou prezans. Non, se mwa ki remersie ou, Bhai Habib. Sa fer boukou letan ki nou pa'nn fer enn emision ansam. Sete enn vre plezir et lor ou emision zordi. Partaze. Mersi. Mersi. E donk, demin, se Tempo, pa Tempo Laso. Demin, se Parlman Lepep. Merkredi, Hard Talk. Zedi, Fas a Fas. Vandredi, 7 sur 7. E dimans, Koze de mo pep. Pa bliye, nou pou retrouv ou. E pou linstan, bonn kontiniasion sur Top FM. Tempo Laso, ou lavwa, ou sime lalimier.